Kātahi anō te kapa haka o Pātea ka wehe atu ki Itāria ki te toro i ngā whaitua e rima o taua whenua. I hou te rongo mō te kapa nei i te putanga mai o tā rātou waiata arā o Poi E, ā, hei tā rātou ko tēnei haerenga nei he haerenga ki te whakatairanga i te ahurea Māori. Nā, hei tā tā tātou kaikawe kōrero hou a Whati Te Wake, ko tētahi o ngā hua nui o tēnei haerenga ko te whai wāhi o te kapa ki te kawe ake I ngā kōrero mō tō rātou pūtaketanga mai me ā rātou waiata tuatahi ki te ao. Mate mai a mai, kia mihi atu au. He kapa rongonui i te wā kāinga, ināianei ka tukua a rātou kōrero ki te ao. Kia whakaatu atu ki te ao i tō tātou ahirea Māori, anō hoki kei te tū hei kanohi mō Pātea. Anō hoki mō tō tātou iwi, ō tātou hapū. Koinei te waiata i tino hau ai te rongo huri noa te ao. Engari ko te whakamahi a iwi kē atu i taua waiata hei whakatairanga i ā rātou kaupapa hoko, tētahi āhuatanga e pīrangi ana tēnei tira ki te whakatikatika. Just disappointed that it was used that way. Um, not, not that it was used, but it was used in the way it was. Um, that's what was disappointing. And yes, we actually, um, we, we aren't using music, our backing tapes, which we usually do. It's all guitar sing and singing um, because the people who we're working for, they didn't want an upbeat group. They wanted um, authentic, what they think is authentic Māori music. Kei te haere atu te kapa haka o Pātea ki Itāria mō tētahi ahurea a tērā iwi kāinga, ā, nō Ahitereiria ētahi o ngā mema. We have a page on Facebook and um, videoing things. It's all stuff that we already know. It's just re renewing and um, putting some choreography together for it. He haerenga nui tēnei mō ngā pakeke o te rōpū, engari ko te mea nui hoki ki a rātou, ko te whai wāhi mai o te hunga rangatahi. It offers a lot, it, you know, they, it, it's something that they can learn, you know, and, and travel. It's, it's get, getting them out of their, their close circuit, you know, to, to see the world, and they need to do that. Ka whai wāhi hoki te tira nei ki te whakamānawa i ngā hōia o te Rōpū 28 e takoto atu ana ki Itāria. Looking forward to experiencing where our tūpuna went, you know, where they made sacrifices for us, so that we actually get to experience where they were, and I guess we're going to feel it. Uh, I, I get a sense that we're going to feel it when we're there, and it's a real special moment that we get to share with all our whānau. Mā tērā wairua kotahi, ko te wawata kia whai mana ake hoki ā rātou waiata hītori ia wā ka pāorotia ki ngā tōpito o te motu me te ao. Whatitiri Te Wake, Te Karere.